Ini giginya dulu. Nambah stamina. Keputusan wasit tidak bisa diubah. Ngopi, ngopi, ngopi. Iya. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Astagfirullah. Sepeda besok. Itu, itu. Boleh keluar tak? Boleh keluar. Masih bisa, mau pindah pulang. Pindah. Siapa lah yang taruh di pus ya? Ganti tu.